สวัสดีครับ dawqcawq puq ma laer lawr. Iqnan nar, khoernav yaeq aqkaq lawr, yaeq caer bar jaer gar lawr. Aqmir aqcawq nar ghawqmya nae, uqshoe nae yawkeuv nae gar aqlaf tsaf tsaf tsaf-aer daqyan haluf nga lawr. Aqnymr, aer-eu nyiq-a nar, sharnoeq ngae miqshuif-anr nae yawshuif nga lawr. Aqkaq khof khof nae jawr-eu baqdanae arma. Aqcawq-aq cir gurgur jawr mir-a laer gar lawr. Maqcawq lawq-a, lafnyir tsawrjawr nawrnya nyiq ghaq zaq-eu miqyo-awr de. Nyiq ghaq luf lor larni baqma. Aqkeuv laer heu-aq nar, aqmyanluf aqyawf tiqdawq daer khawf japaq-aer ghae mya lawr laq. Aqjeq mirnae laer nar, jircaer bar gar tafler-eu nar, guiqlanq maqya shar laer aertaq-euq dawqteu dawq nae tafler-awr nae aqcuiv par ja keuv naeq mawf mya lawr. Aqteumirnae jircaer bar gar guiqlanq maqya shar laer aer-eu, maqya gaq haw-eu deuq ngeur nar khawf yagaq-awr nae maqya ghovshaw-eu deuq naeq-aer taf-aer nar, aqjeq mirnae jircaer par bar-eu yawbui teunav nav-aer mirkhanq kur taq nae jan aqjaer guiqlanq maqshar naeq aer-a ler teu aqjox ghae ler laer khawf nya, noeqpaq-aer khawf ghae laer ghae-eu mir-aer, teugar cuiv-aer keuv naeq mawf mya lawr laq. Iqnan aqnyaf jircaer bar-eu laer aer-eu heu nar, aqlaf tsaf-eu zanr laer aer-eu khoerghaq-anr, maqmr bi-anr jeq pyeuf-eu mir-aer, guiqlanq maqshar naeq-eu laer aer-eu gar aer keuv-a de lawr laq. Teumir aqlaf tsaf-eu zanr maqjanr-eu mir-aer lawr. Aqnyaf jircaer bar-eu laer nar iqnan, shiqshaq jir pawnae tafler-awr nae, zirga sarga aqkaq laer kale nar, tsawrhaq laer hale nar, mrlef-eu jircaer bar-eu ghaq yawqghaq nav-euq janr lof-aer, aqyuif aqnyir kuruiq kurdzer-awr nae, mr-eu shar-eu jeq pyeuf nga lawr. Aerkhawf ni aqdui-aq, aqlaf tsaf-eu zanr laer aer-eu teu hmq nar, Miqyaer-euq maeqshi sarjax dzaq-eu maqngeur nar khawf, Miqyaer-euq maeqshi sarjax dzaq-awr nae jircaer bar-eu jeq pyeuf nga. Sarjax dzaq laer aer dawq khoerdawq nar, Miqyaer maeqshi jircaer bar-eu jeq pyeuf-eu mir-aer, zanrsanrkhof-anr anrler-awr nae, zanrsanrkhof-anr mrbyan-anr jeq pyeuf-eu mir lawr laq. Teumirnae, Miqyaer maeqshi sarjax dzaq-awr nae aqlaf tsaf-eu zanr janr-eu Miqyaer maeqshi jircaer bar-eu laer teu hmq nae tafler-awr nar, aqnyaf nar iqnan teu hmq maqmr-eu mir-aer, teu hmq-aq maqanr ler-euq mirnae lawr laq. Maqmar ni nar, guiqlanq maqya shar-a. Iqnan maqshar ngaq laer marmar nar aqnyaf danlar-awr nae, teu mr geuf shar geuf ma laer nar khawf ni-aq, aqyawfnyaf khar danlar ngae, smq-anr lawr guqdawq jawrgar ir-awr nae, nyiq nan yawmuir par-aer, Miqyaer nae Aqdaq-anr hawr-eu ghaq-anr bae-awr nae, aqjox jov-aer ngaeqtaq-aer taq-eu nya, aqjeq mirnae maqghawq khmq-a aer-a le laer nyiq ghaq tiq ghaq jov pyeuf-a laer garkawv taq. Heugar maeqlar, heugar maeqlar-awr nae, Miqyaer-anr jan lafkhoer siqnya lar-awr nae, ardui-aq maqghawq maqghae daefzif nya paq-aer laer maeqjeq maeqkawv heugar mrbyan-awr nae, tsawrmirtsaq aqyawfnyaf aqlaf tsaf-eu zanr ya jan-a de lawr. Nar teumirnae aqnyaf nar, khoertiv maqkeuv ler-euq mir-aer, aqdui-aq shiqshaq jir pawnae tafler-awr, puqtsov dae dzanr-eu jircaer bar-eu laer aer-eu uqle bymr ler nae mr-eu shar jeq nae tafler nae, shiqshaq jir pawnae tafler nae mr-eu jeq pyeuf nga lawr heu nar lawr. Uqle bymr le yawf navluf jir ni, gar aqnyaf ghawq ni-aq, aqyawfnyaf miqsanr yawsanr keuq dzeur maeq de laer, tsawrkaq geufle khawf ngeur laer, laqkhaq caw caer le khawf ngeur laer, guiqlanq bawni laer guiqlanq bif le khawf ngeur laer, yawqjeq navluf-anr tafler-awr nae, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq za taef-a de lawr ghaq. Teumirnae, nymr pov jawr nar, aqnyaf-anr khawfni ya narhaq ngar lawr. Teugar maqkeuv ler-eu khoer, aqdui haq, iqnan yamr-eu jeq garkawv nae tafler-awr nae, aqcuiv par ja sawr ma. Aqbur ghaq-euq aqda aqma jir ni oe dar laer aer-euq nga laq? Aqda ghaq maqoe keuv-a laq? Awq, aqma nar heu ghaq mae laq? Awq, tov lof nar, nawnyaf ircuf shawr maq ma-iq? Nawr ircuf shawr maq laq? Tov ma-iq, aqli-aq maqshawr-aq siqjeq-awr ma-iq. Aqbur-aq nar ircuf shawr-aq maqjir de. Teumirnae, aqli ghaq maqshawr-aq siq laer aer laer, aqbur-aq nar ircuf shawr maq laer aer-eu mir-aer, nar iqnan aqduimaf jircaer janrluf mir-aer lawr, jircaer bar-eu janrluf mir-aer teu hmq-anr aqcuiv par ja keuv ma. Aqyawfnyaf taq iqnan aqlaf tsaf-eu zanr janrmawf mir-a laer, aqda guqdawq jawrgar ir nae par shar-ir lawnmr-awq ni-aq, ircuf maqshawr-euq mirnae teu hmq maqjanr nya nga de. Aqnyaf nar lawr laq, tiq ghaq shawr-eu taef mirnae lawr. Aqjeq mirnae tiq ghaq shawr ngaq laer tiq ghaq maqshawr, aqjeq mirnae maqjanr nya-ar le laer aernar-aq, aqdui-aq heubar Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq-anr parya hawler-aq aertaq-eu dawq-anr lawr laq. Aqjox aertaq nga laer nar, aqli ghaq nar nyiq pov tiqpov maqdaef le ngaq siq-awr. Nar yawbae pov laer nar aqdui-aq shiqshaq jir pawnae daefle dzeur-euq mir-aer, iqnan jircaer bar-eu jeq uiqle bymr le taq-euq nar, shiqshaq jir pawnae bar-eu taef uiqle taq-euq nga. Aqyawf daefle hmq-anr barnaeq le uiqle taq-eu jeq pyeuf nga lawr laq. Nar teumirnae, nyiq pov tiqpov yadaef le-a aer-euq nar, ircuf shawr hmq aer keuv-eu mir-aer, aqli ghaq nar maqdaef le-a siq jeq. Maqya shawr-aq siq laer nga lawr laq. Teumirnae, Miqyaer-euq lafkhoer nar maqdaef le-euq jeq pyeuf-eu mir-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mir-aer, Miqyaer-euq maeqshi jircaer bar-eu oe mr bar dzaq-eu, sarjax dzaq-eu dawq heu mrbyan nar-awq, Miqyaer khawf maqsiq nya lar minav-aer zanr teu janrnaeq nar, aqyawf ghaq zanrsanrkhof-anr laeq-ir-eu cawv-ir gar guv-eu mir-aer, tiqkhaeq ghae-aer nae siqduq nya lar nae hawsawr mirtsa laer maqngeur nar-aq, maqjanr naeq laer ghae. Nar teumirnae ircuf par shawr dzeur-eu deuq jir ni tiqdeuq-aq nar, aqbur ghaq khawf shawr dzeur, aqli ghaq khawf shawr dzeur laer jirjawr mae. Aerkhawf jawrgar nae ghoeqdawq jawrgar ya ir-aq, ya tsaf gaq ir-aq, meuq nar khawf ya saq maq ir-aq, nganyaf jircaer bar dzaq-eu laer ghae le. Siqsoq lawr teu yurgeuf mawf nya de, aqlaf tsaf-eu zanr janr bae mawf mir-a, aqda dawq-anr aqjox jox pyeufla laer aer ir-euq nar, aqda ghoeqdawq khoer-aq, aqdui ghaq-euq pav ghaq laer aer-eu, daefdzeur laf-eu garkawv-anr aqjox pyeuf nga laer, aqdui ghaq daefjeq daefkawv aqjox ghae nga laer, heughaq Miqyaer-anr siqnya nga laq, zanr mrbyan naeq-aer nae aqyawf daefcaw nya par-eu nga laq, maqngeur nar khawf ni-aq, ircuf shawr dzeur maq laer gar nae, zanrsanrkhof pawv nae taf-ir nar-awq tiqjeq maqsiq nya-anr nga lor laer, heulof-aer pav ghaq sawq-awr lar nga lawr laq, aqda ghoeqdawq ha lawr, heulof-aer sawq-awr nae, maqngeur-eu jeq nga siq laer nar khawf ni-aq, tiqkhaeq naq lor laer aernaeq-eu, maqngeur nar-awq aer lof-aer nae, aqyawf aqjir zanrsanrkhof pawv nae tafler-awr nae, aqcuiv daefcaw nya lor dur nga laer nar khawf ni-aq, aqyawf ha nae aer ir-euq lof-aer, khoerngae jawr mrnaeq sharnaeq laf mrbyan naeq laf-a de lawr laq. Nar teumirnae iqnan-aq, haeqgar aqbur ghaq ircuf shawr dzeur ghaq aqli ghaq khawf maqshawr-aq laer khawf ngeur laer ghae mir-aer, zanr teu hmq nae, aqdui maqmr caw ler nya-eu mir-aer, shiqshaq jir pawv nae tafler-awr nae aqdui ghaq mrcaw sharcaw nmr-eu mr-eu jeq pyeuf ma lawr laq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr bisiq duq nya mawf-eu nar, haeqgar nae sheuqdzeur-euq nar, aqyawfnyaf ghae maqngeur nar aqcawq meuq ir-eu lor, maqngeur nar-awq taqcav ghaq ir-eu lor, gar mr-eu taef-aer myaq nga nymq-mr-euq zaq nar lawr laq. Gar mr-ir nae irbyov-ir kanr taef-aer maq, irkanr maqjawr-eu taef-aer myaq-eu mir-aer, khoer hmq aqcuiv myan-ir nga lawr. Nar teumirnae, mar-aer nymq-mr nae aqlaf tsaf-eu zanr maqjanr ghaq naeq minav-anr nae, tov taer jircaer bar nae bar bi dawr nar, aqgeu ngae aqjox janr nae yasiq nya laer aer-euq nar, tiq khof-anr tiqpov pu-eu saqlaq teu aqdui aqjox gar uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shar ngae taqkaq lar nga, aer gaq lar. Haeq heu khof-anr siqsoq lawr yurgeuf mawf deuq maqngeur nar khawf ni-aq, aqlaf tsaf-eu zanr janr mawf-eu deuq, lawrtiq heu ngae jer de, bala-eu siq-anr de laer, yawqha yurgeuf ma laer noeqdeuq nar, saqmaq ir nya mae de, ir nya mae de, dzaw ir nya mae de laer laq. Nar teumirnae tov lar nae tiqkhof-anr tiqpov tov paqkaq lar-awr nae tiqkhof-anr tiqpov aryamq bif ngae, haeq-eu ngae aqdui ghaq dan mir-a laer noeq nar, ir-awr nae aqdui ghaq ya dzaw geuf-ir-a. Nyiq nan hawr smq nan teukaq ya dzaw geuf-ir-a. Teungae, teumirnae maeqjeq maeqkawv nae tafler nar, teungae tiqbyan tiqlof aqdui ghaq ya narhaq-anr nae ya dzaw geuf-awr nae, aqdui ghaq jircaer bar-eu maqngeur nar-euq Miqyaer maeqshi sarjax dzaq-eu heu hmq aqjox pyeuf-eu nya, maqghawq khmq-a aqgeu hmq-aer keuv nya, aqjeq mirnae maqghawq khmq-a laer aer-a. Tiqyir jir tiqyaer juq ni aer-eu shir ngae keuv yadaef-a laer aer-eu teu, maqdaef keuv nyani ghawqlar ghaelar nar aqjeq pyeuf-eu nya, Miqyaer aqjox aer-eu nya laer, garkawv teu aqdui ghaq ya dzaw geuf-a. Dzaw geuf-ir-eu khoer-aq, yawf ngaef-aer narhaq-ir-eu maqngeur-eu. Aertaq lof-aer ghae nae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawzeu baw-awr nae, aqdui ghaq yawdaef daef lafkhoer garkawv javlar ngae, or nya-eu hmq, or dzeur nya-eu hmq, tiqjeq garkawv tiqjeq paq javlar khawf, yawqha nae yamr laf-euq sarjax dzaqlaf-eu dawq-anr, Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-anr maeqnaeq laf gar yagaq-eu dawq-anr tafler-awr nae, or or-aer zir daef jir nya paq-aer laer mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mirnae lawr laq. Teumirnae, nawnyaf jir ni, iqnan heulof janr nga laer-aq, naqbawr yawmuiq muiq laer narhaq-awr nae, noeqtaq-eu jeq bijav-awr nae, ngaeq-eu dawq-anr laf yurgeuf paq nya daef lar yurgeuf-awr nae, aqlaf tsaf-eu maqya mr byan ngaq laer, aqdui aqpar hmq maqmr byan laer taef-a. Aerkhawf ni-aq, miqsanr yawsanr pyeuf dzeur shawr-euq nar, daefjeq daefkawv khoer-aq lar-eu nga lawr yawjeq navluf. Teumirnae, heugar nae nar, irkanr heugar jawr-euq lawr nar khawf ngeur nga lawr. Aerkhawf, meuq-anr cawq bawle saf gar mr-ir nar nmr-aq, maqya gaq mir-aer ghawqmya khof ya jawr lef nga. Maqsiq nya mir-aer lawr. Meuq nar pu jawr ma laer nar, tiqpov tiqpov saqlaq deuq paqkaq lar. Jawr-eu, mq khoertav jawr-eu ngaq ha ma Aqda Aqteu Miqyaer-or, nawq-euq aqmyan yawzeu bibaw-eu ma. Nawq-euq mirkhanq bipyeuf lar yawq. Mq khoertav nawq-euq geufmawf lof-aer mirtsaq khoertav jir bipyeuf-eu yawq. Aqyawf nan aqyawf-euq hawqbyawq iqnan ngaq ha ma-anr bifnaeq laf yawq. Ngaq ha ma-anr banq-a deuq-anr ngaq ha ma taqnaeq lof-aer nawq ha jir ngaq ha ma yawbanq-anr taqnaeq laf yawq. Iqbax shirmr gar ngaq ha ma-anr taqbi keuvler laf. Maqmuiq maqjaq gar ngaq ha ma-anr yurdov naeq laf yawq. Aqmeq. Or Maqliya, or Maqliya, nawq-euq guiqlanq tiqbyan jav-awr, Aqteu Miqyaer nawq ha naeq-aer jawr-eu nga. Zaqmiq jircoer lafkhoer nawq-euq khanqsaer jav-awr, nawq ha-euq zaq Yeqsur khanqsaer jav-eu nga. Aqteu Miqyaer-euq lafma Maqliya yawmuiq yawshawr-or, ngaq ha ma tsawrhaq iqbax naq-euq shaqbymr, nymr hawr aqkar shirler ngae guiqlanq sharnaeq laf yawq. Aqmeq. Aqda-anr zaq saflar yawshawr khanqsaer bijav yawq. Gar uqba nae jav lof-aer nymr hawr yawqdawr navluf maqbi zarzir bijav yawq. Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer-euq ghaqkhaer, Aqpoeq Miqyaer-euq ghaqkhaer ngaq-anr lof le yawsanr-awr, Aqpoeq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bi lof le mirnae, ngaq-anr maeqnaeq sanrnaeq-awr yawmuiq-aer pov yawmuiq-aer lavsav naeqlaf yawq. Aqmeq. Aqda, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr ghaqmyanr lafkhoer. Aqmeq. Lor, guiqlanq huiqma lawr, tsawrmawq tsawrkhav lawr, dawqmuiq yaqyo yawqghaq nav puzaq daezaq maqkaq lawr, yawnyir garmanr nae oe-eu deuq-anr khawfni yawzeu baw mar de lawr, yawzeu baw-euq lafkhoer ngar nar lawr, ngar caerdar guq ler de lawr, siqnya deuq siqnya nga lar, maqsiqnya deuq maqsiqnya lawr, ngaq-euq tsawrmyanr nar, lawqgawv laer kurle de lawr, ngar caergar guq ma. Tseqnui khof 58 khof byan ma lawr. 58 khof byan-eu tseqnui khof nar, arkhof khawf tsaqler-euq jeq nga ngaq-euq arkhof nar lawr. Navmuiq navtser jeq nga laer noeqnya nga lawr tseqnui khof-aq. Ngar yawbui heu ngaq bala ngaq siq byanlar taef-aer sanqbui dovlar lawr ngaq yawbui-a lawr. Sanqbui dovlar de lawr. Zaqzaq-aer buq duq lur za kanr kanr lof-aer, khoerlof-aer janr janr shaq ma lawr. Janrnya mir-aer janr maqngeur de aqyuif nyir-awr lawr. Aerkhawf ni tiq ghaq tiq ghaq aqyawf ghaq navluf ghoer-eu gaq-eu jeq nuima anr mya-eu laer aqyuif aqnyir mawrmawf mya laer, nymr nae aer gaq-eu aer dzoer-eu taef mar ngar lawr. Ngar nar yawshaq tiq ghaq ler lawr. Ngar nar zaq lawnmr maqshaq de lawr. Khof ghaq shif ghaq jawrgar tiq ghaq Miqyaer mirkhanq ghofler-aq lawr. Nymr khof ghaq janrluf ler siq. Aerkhawf ni nymr nyiq ghaq dzeur nae smr ghaq dzeur nae smr ghaq jawr taeq ler siq de-aer lawr. Aqli nyiq ghaq laer jawr taeq ler siq-aer lawr. Tseq ni khof nar nyiq ghaq bar nae ha nar nyiq ghaq jawr taeq ler siq-aer lawr. Ngaq-euq guiqlanq nar heulof ghae jeq nga lawr. Tseq ni khof nar arkhof bala arsiq navmaqtser tsaqler-euq jeq nga lawr. Nae ngaq-anr laqkhaq caer nya lawr. Laqkhaq caer mya. Tiq khof taef-aer nyiq ghaq yabar-euq khawf, ngaq-euq guiqlanq ngar laer noeq mya nga lawr. Ngaq-euq guiqlanq ngar laer aqma da jir garhu jir, tiq khof taef-aer nyiq ghaq bar khawf tiqjeq maqngar le-or laer, zaqsiq aqgeu ngae daefle nar, aqgeu ngae ya ciq gar dur mae laer khoerlof-aer aernaeq laf-a lawr. Ngaq ha-euq aqma aqda lawr. Ngaq ha aqma aqda teulof-aer aernaeq laf mae lawr. Ngar nar, ngaq-euq maernmr jir ni ngaq khof maernmr law lawr. Aqbur smq bur aqli smq ni laer le lawr. Aer-awq ngaq ardov aqli nyiq ghaq nar, Miqyaer mirkhanq-anr ghofler dzeur-aq lawr. Ghofler dzeur nae aqbur deuq nar, nyiq ghaq smr ghaq jawrle siq-aer lawr. Teugar nyiq ghaq smr ghaq daefluf ler siq-aer lawr. Ngar nar aqli tiq ghaq ngar, ngaq ngar maqdaef-a lawr, aqli tiq ghaq lawr. Aerkhawf ni tiqjeq maqnga lawr. Guiqlanq huiqmya nga lawr. Ngar yaqyo tiq ghaq, ngar ghaq ngar maqjawr nga lar, ngaq-euq nae nar oeq ghaq jawrluf mir-aer ngaq-anr laqkhaq caer mya lawr. Teumirnae yawr-eu keuv aqyuif aqnyir lawr. Yawqghaq navluf-anr yawzeu bawma de lawr. Garmanr kaqkaq-aer oekeuv naeqlaf-euq mae lawr. Khoerbav maqgov kaq-aer jawr-eu deuq khawf-eu, parya par jawr khawf-eu, bar caermaq pyawr jawr khawf-eu, lavpav pyawr jawr khawf-eu laer, maeqsawlaw pyawr jawr khawf-eu laer oe maeq-a lawr. Ngaq-anr noeqkeuv nae oe-eu deuq khawf jawr, maqnoeqkeuv ni aqyuif aqnyir tiq ghaq tiq ghaq pu ghaq dawq ghaq-aer tsawrmawq tsawrkhar noeqtawv nae oe-eu khawf jawr taef-a lawr. Aqgeu gar noeqkeuv nae oe-eu lawr-euq khawf, guiqlanq huiqma de-eu lawr. Zaqhuiq tiq ghaq nae zaqnyir tiq ghaq keuvni-a lawr. Nawmaf-anr yawqghaq navluf-anr yawzeu bawr nae yawqghaq nav-anr hageuf-eu jeq pyeuf mar de nga lawr. Yawqghaq navluf-a lawr. Ngaq-euq yawbur oekeuv naeqlaf-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf aqgar jawr nae oekeuv lawq-awq khawf, guiqlanq yawdzanr mae-a lawr. Aqdui haq nar tiq myanr myanr nae heulof yatanq dzeur yatanq pu tiqjeq pyeuf mae-a lawr. Heumir-aer ngaq-anr laqkhaq caer mya-a lawr. Oekeuv naeqlaf-euq aqyuif aqnyir lawr, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Tiq ghaq tiq ghaq ghoer-eu gaq-eu jeq jav-euq nar, tiq gar tiq gar jawr nga laer-aq, tiq pu jawrgar dur, tiq pu jawr nga laer-aq, tiq nymr khanq jawrgar dur nya-a lawr. Tiq ghaq tiq ghaq ghoer-eu gaq-eu jeq maqjav-euq nar, garmanr kaq gar jawrgar dur-a lawr. Aqdui haq tiq pu lafkhoer jawr-eu khawf lawr. Heumir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aergaq ler te-a lawr. Ghawqmya oekeuv naeqlaf-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav khawfni Miqyaer guiqlanq keuvle taef-a de-eu lawr. Nawq-eu tsawrmyanr jeq laer kur-e. สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาร่วมกันนะครับ ผมนายชาติ ชัยชิดกอ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ สวัสดีค่ะ ชื่อ ชื่อวิไลพร อาจรค่ะ อายุ 30 ปีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงาน Duq taq ma lawr, yawqghaq navluf-anr gar narkeuv taq-euq aqdui aqnyir tsawrcawq heu yaq oer lawr, tiq ghaq tiq gar jawr nae garmanr kaq gar nae larkeuv taq-euq yawqghaq navluf ghaq laf ghaq gar daqsmq daqsmq-aer lar mae laer noeqtmq ma lawr. Nuima keuv lafkhoer yawqghaq navluf ngaq-euq hmq lafkhoer ngaq aqbur heughaq-euq nga-anr bae ya uiqlar-euq, ngar tiqjeq maqbif nya khawf Miqyaer guiqlanq bif lor lawr. Nawmaf khoertav khawf ni aqtiq aqtiq gar jawr nae larkeuv deuq khawf guiqlanq huiqma laer naeq ma lawr, hageuf ma lawr. Iqnan hageuf ma, yawqghaq navluf lar-euq yawqghaq navluf-anr hageuf ma lawr. Nuima keuv keuv lar naeqlaf-eu aqjeq nga laer nar, iqnan khawf ngaq tsawrmyanr bi aer-eu jeq lawr. Aqmaqngae gar tsawrmyanr ya aer nga lawr. Ngaq tsawrmyanr nar khawf armiq laer kur ma lawr. Arkhof nar khawf 49 khof khawvlar-euq ma. Aqbur ghaq-euq aqma ma lawr. Ngar khawf teumuiq ma ma de. Teumuiq teuganr aqyuif aqnyir par pyeuflar ngaq siq lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr noeqkeuv ma lawr. Ngaq-euq hmq-anr yalar-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq bihuiq ma laer Miqyaer guiqlanq bif lor laer aernaeq-eu ma. Miqzaq sheuq-eu laer nar, ardui aqzir gar sar gar-eu gar ngaeq-eu miqzaq sheuq-eu laer lawr. Aerkhawf, zaqnyiq zanqdawq pawnae meuq nar khawf, aqcir gurdawq pawnae lar nar, miqzaq laf-eu laer-a jeq. Miqzaq laf-awr nae smrmir ir-eu laer lawr. Teumirnae, miqzaq sheuq-eu hawr nae miqzaq laf-eu laer aer dawq teu dawq ngaeq-eu beu nga laer-aq, aqyawf tiqgeu mae. Miqzaq laf-eu laer khawf-aq, miqzaq sheuq-eu maqngeur nar, aqbur nar khawf smrmir ir-eu, maqngeur nar khawf smrmir danqdzaq ir-eu, heu nyiq dawq beu-ar nga laer-aq, teujir ni aqyawf tiqdawq lar jeq. Aerkhawf, khawmaf-ir laer aer-eu dawqtsuif teu maqdur ler nga lawr laq. Teumirnae, aqli ghaq nar iqnan miqzaq sheuq-eu nga. Miqzaq sheuq-awr nae, miqzaq laf-awr nae smrmir ir-awr nae, iqnan nar jircaer bar-eu jeq janr-eu mir-aer, miqzaq sheuq-eu nawr aqgar jawrgar sheuq-a-ir, aqcawq pur jawrgar sheuq-a-ir mq laq. Nar aqbur-aq nae nawq nae sheuq-eu mirnae lar nga ma-iq. Lar-euq laer dawq nar, sheuq-eu nar arnyaf nar sheuq laf-ir-euq laer-a jeq. Yawqghaq jawrgar sheuq-a-ir miqzaq sheuq-eu teudawq nar lawr. Nar aqbur nar khawf ni-aq, aqli sheuq mirnae lar-euq, smrmir ir-eu laer teudawq lawr. Teumirnae, aqbur-euq dawq teudawq-anr tafler nar, aqbur-aq, smrmir ir-euq laer dawqkawq nar, aqkaq dawq-aq, smr laer dawq nar aqcawq laer-a jeq. Aqcawq laer aer-eu mir-aer, smrmir laer nar mir nar khawf ni-aq, aqcawq jawrgar ir-eu laer khoerdawq pyeuf nga de. Iqnan aqbar yawqgar yawqjawr nae dzeurlaf ngae nar aqcawq pyeuf-eu nae, heugar larkeuv taq nga lawr, aqcawq jawrgar jawr-a nga lawr. Teumirnae, iqnan yawbui bui diqdzeur shaw nar, aqcawq maqpar ngeur-eu nga nae, nyiq ghaq-eu tiq ghaq pyeuf nae aqyawf pyaeq pyeuf shaw nga lawr laq. Teumirnae, tiqdawq paer nar, smrmir danqdzaq ir-eu laer la. Smrmir danqdzaq ir laer nar, smr khoer aqcawq pyeuf-eu mir-aer danqdzaq ir-eu nar haeq lawr, aqcawq pyeuf nmr gar oe nae haeq gar yamr yashar yajawr-eu yayuf yajawr-eu danqdzaq-eu heu mq aerkeuv nga lawr, aqkaq dawq nar lawr. Teumirnae, miqzaq laf-awr nae smrmir ir-a laer, zanrshar-eu laer paraer-a nar tiqpov nar, miqzaq laf-awr nae smrmir par ir nar, zanrshar-eu laer paraer-a de.